But those of you that have been following my different platforms, just this platform, but on different pages, whether the first Ijele Speaks or the other Ijele Speaks, the King of the Game when he was the Vulture King, or Undiluted Truth, or the Big Masquerade, whichever one you were following then, you would agree with me that we've set this record straight. We were doing it in real time, not as if we were even predicting what will happen and how those things were happening. The only problem in that case and the reason I left that case was the insincerity of Ruth. If not, every other thing, like, none of them would have escaped. Even Jeremiah Omoto Fufeyin knew he wouldn't have escaped it. And the role I was saying everyone was playing was what everyone was playing. Did you notice that Prof X was avoiding me during that period? No, he was avoiding me, and I knew he was avoiding me because there are things I would tell him behind the scenes. I would discuss with him. He will either not do it or not do it entirely the way I suggested, because if there was any information he wanted to get about all these pastors or what's going on in Nigeria, he could have easily asked me. And there is nothing I told him that turned out to be a lie. I was the one that even confirmed to him that Chioma Johnson was Doris Ogala. So I had to forgo my friendship with Doris just because of how I took that case and what I was seeing. I confirmed it to her, to him. Even before we made the video, we spoke on the phone. And Doris was trying to warn me that even Prof X is in on the take. Yes, Doris was warning me, telling me that, "Ijele, you don't know that guy." I was like, kind of, "Oh, let's see, whatever happens, everyone's hand will be exposed." It wasn't a matter of if, it was always a matter of when. Thankfully, everything happened the way it happened. I'm happy no one would come out tomorrow and say that they paid me to expose this person and leave this other person. No. No. Even Cassie, that case for chop Cassie head. Yes, at a time I even thought Suleiman was also involved in looking for Cassie because I knew their history before they settled. The day they wanted to jail Cassie, like Jeremiah and co have told Cassie to plead guilty. Cassie pleaded guilty to the first count. Meanwhile, count 1 to the other ones are all the same. I think it was 14 counts. They love 14 counts. He pleaded guilty to first. But when they were reading the other counts, all of them happened to be the same. And by then, our brother Omoyele Sowore has entered because I was there live. Even the judge, when the judge saw me, I don't know who gave her any information. Then everything changed. Then when Egbon Sowore entered the courtroom, they had to step down the case. The other ones went outside, discussed, came back again. But he pleaded guilty to one of the counts because it was what they told him. I gasped in the court. I gasped loudly in the court when he pleaded. I was like, "Huh?" Cassie made eye contact with me, and his friend, I was with his friend at the back of the of the courtroom. I was standing somewhere then. Come on, who be that person? So let me block one also. That day in the courtroom, one of this Ejiofor, his brother, Nnaemeka Ejiofor, it was the day they were doing the case of that IPOB girl that they arrested when she came back. That was the day I knew how these people throw cases. Yes. That was the day I know how they throw cases. You know, I was just concentrating on the Cassie case. Many things happened that day. Even the judge told the DSS personnel there to seize my tablet. You know, I just dey laugh at DSS personnel. Obviously, he knew me. When he came, he just smiled. He said, "Did I take any video? Did I?" I said, "I didn't record anything." He said I should open this thing. You know, I just opened everything. Pim, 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 pim. Showed him. He just told the judge that I didn't record anything. Then they had to reread that case, that count to Cassie, and he pleaded not guilty. They stepped down the case, gave him bail. All of a sudden, that was how they settled. Bishop in Port Harcourt, no, is my witness, is my living witness. He was there that day. Then I chased after that lawyer outside. He ran away. He ran away. Egbon Sowore was there that day. So this case you are seeing, I'm happy it's coming back on. I am happy the case is coming back on. I'm happy. I am super glad. Now, I don't want to hear anybody. You know, something has changed. Before now, when we are discussing this issue, we'll be hearing, "Oh, touch not my anointed. Oh, Satan, Lucifer." But now, shebi e don dey clear una for eye. So you people are now, Ikenga called me. Do you know what Ikenga told me? He said, "Ijele, do you know I used to think you people just hate these pastors?" Ask Ikenga. Odogwata. Ask Ikenga. He was shocked. I am happy things have changed. People are seeing these people for who they are. We are coming to Prof X o. Many things that would have been done to save that baby. Somebody that I hate now, I hate her. I used to love her. I don't know whether she fit dey here dey listen now. But we are like mortal enemies now. If she see me, gun dey her hand, she go kpai me. And if I see am, nobody dey there, the kind beating wey I go beat am, I no go kpai am, but I go beat am, give am better beating. She dey stay for Geneva. She told me, "You see this Prof X?" He said, "Why you dey there? This Prof X dey use your head." I said, "No, he is not using my head. Whatever anyone is doing is up to them." She said, "Can't you see that this Prof X collected money on this matter?" And she was like, "If you don't collect your own money, why don't you just leave the case instead of stressing yourself?" I was kind of, even if Prof X collected money, at least he's keeping the case alive because there was no one else. She said, "No, he is using this case to build his plan." Omoze told me this. If there is any apology I owe that wicked girl, it is this one. I still consider her wicked, but I will apologize to her for not taking her more seriously on that matter. I really have to apologize to her on it because she was right. Now, like, wetin they put for this Doris wey all of una see, they rush like bee. Woman and man. You see, woman and man matter till the world go end. Some people would come here and say, "Oh, Ijele, you are being judgmental." Listen. If you hear that me now, as I dey like this, say they catch me with four babes for bed, like, e no go surprise you. It will not even make news. People go tell you, "Na this one of Ogori." Now he break na secret. Hey, you don find secret to eternal life. Say you see am with women. Because I'm not coming here to preach to you that I am this or that. But I want you to see the lives of the people you call men of God. The people you, as a full human being, believe say God, like, which God wan talk to this one now? For your front, they nearly bring war to this country because of the influence wey una give them. Then you wonder why you are being ruled by criminals. Go watch that case, that vid, that Parana interview. Shebi I tell una say interview dey come. And I was a kind of John the Baptist to the information. And more dey come because e get where Parana no know. Doris may not want to go there, but me, we go go there. Na there go go we go. Ebe a ka anyị ga-agbaba jee kụọ pa anụnụ. There exactly ka anyị ga-eje kụọ pa. Na that one go go we go talk. I say by the time you know the number of people, please, those of you that know Doris, tell her I've talked to her. I called her this morning, she didn't answer. Adachieze Anyanwụ, Ijele nwa, he is also human. This is the point I'm trying to make to his members, that these people don't see any God. They don't have any power to any miracle. There is no anointing. Dem be man like you and I. Now make them just admit am. Na im be the problem. Na im be the problem. You think say if na man wey dey show himself where he dey for club, the club dey enjoy, go show himself with picture wey he dey with babes. If na him, Doris go come dey cry this, anybody go talk to am? No, na because of that double life wey dem dey lead, wey dem dey hide. This thing take be news. And e go make people begin dey question everything else wey dem dey tell dem. All this propaganda wey dem dey use dem. Nigeria wey no good, these people hand down. You understand? Ada mụ na gị dịkwanụ na mma. Akwazi ada nke m enwere ọzọ. Hapụgodu di gị, ọ na-akọgheri di gị, di ya, che mbọsị m abịa UK, di gị ga-anọ ebe ọ mkpọrọgodi gị jee somewhere anyị na-enweta onwe anyị. Hapụ Bingo. Mụ na gị na-ekwu ofu ihe, ofu Alhaji ka anyị na-achụrụ efi. We are saying the same thing. We are all humans. Onweghị onye na-anụ anything from God. Nobody dey hear pem from any God. Both their evangelists in Lagos o. I say na 2026, make una prepare na when the main court wan come. Make we see who no go wan make dey put camera for inside the courtroom. E go happen na. Make we see who no go wan make dey put camera inside courtroom. Una go hear something like your ear go burst. Prepare yourselves. BP go kpai many people o. So e better make you prepare yourself now, make nothing shock you. All these men wey dey call themselves pastor, No, una no know them. Na anointing bring this matter. No be pay me my money bring the matter. You are there running heavenly race o. Your pastor and person wan use money fight naked for street, but you are there, ị ka na-agba ọsọ eluigwe. Lekwa ọsọ gbawa, lekwa ọsọ na-agba. Nne m, ọ ya ka a na-agwanụ ha nụ. Ma ndị nke virgin, ma ndị nke virgin, okwu ka na-apụta. Unu aghọtabeghị ebe a na-eje. These people. He said, "Ijele, you lie from this one. There are people who hear from God." I want to see that person. Bring that person wey dey hear from. Bring that person. Human being dey hear spirit. Spirit go talk like this to human being wey no be your intuition wey everybody get, because they don brainwash una, and some of una, the kind food wey una dey chop don block many things from una body, reduce una to animal form. Even animal sef dey get intuition pass una. Like, they don brainwash una finish. Person dey hear from God, bring that person. Bring the person. Nobody hear from God. Person dey hear from God, e no see say Jonathan na choosing person, no be native doctor. Na unu ntụm. Person wey hear from God no see say Loveth na girl wey dey suffer for Enugu. Lezie nunu gini, see you, see you. Human being dey hear spirit. Na ihe a na-akọrọ unu, na ihe a na-akọ na ọ na tia fiakwa. Back to Doris Ogala and Chris. Men, that Parana interview wey dey shock una no suppose shock una o, because they no even put anything inside. Waja waja, nwanne, ke nke na-emenụ m mbụba, ị na-enweta onwe gị. We never talk Interpol matter o. Anybody wey dey do yahoo wey be pastor friend, your account go dey pay. Open Benin, open Benin. Now e get wetin wey dey talk there. I no talk say Pastor Chris do yahoo o. Make una hear me. Odogwu Ata, cut this one now, because they go go cut their father. Use Odogwu Ata, cut this one, and please help me download the entire this thing, save am. Na im na abia, we are ready for these people. I no talk say Pastor Chris do yahoo yahoo o, but e get Interpol matter wey dem talk. That matter, they no too talk am well, and somebody bin dey tell me say na money wey dem dey find for abroad, say dem later return am. But if na ordinary boy, dem go go collect extradition order from judge, write go Ikoyi prison. E get one small boy, Bolu Atife. Bolu na small boy wey dey hustle for im life. They wan carry am go US over money wey dem wire. Now imagine how much wey they go don dey use on our church account, and they go get Interpol matter, somebody close am. Na lie, we no go gree. Say na me talk am. Say I hear this one. Now it's up to the security agencies to go and do investigation and check whether there is any Interpol case wey no be that Prof X own. You dey understand me? Are you catching me now? Some might say, "Oh, this man, how e take no open belle?" Oga, we dey live near thief, no be say we dey thief. You understand? If you dey near thief, you go still dey learn. You no need to be thief to sabi am. Na all of us dey meet for the same place. My brothers and sisters, you see this matter, you see that baby testimony. Na greedy mother, lazy and greedy mother na e get. If to say Ruth body complete, if to say Ruth body complete, that woman for dey sell people. Na wetin make, sorry, my people. Na they go don dey report issue na. Please hit the like button and share the stream. Can you hear me? If you're hearing me, let me hear in the comment section. Are you hearing me? Can you hear me? Let me hear it in the comment section, or I'll just end the stream. Okay, maybe we will just go to the TikTok side directly instead of this thing. Are you people hearing me? Because the network kind of bridged. Odogwu, are you there? Okay, okay, una can hear me now. Okay, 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 all right. Okay, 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 okay. So, my people, you see that Ruth? If to say Ruth na person, that pikin dey for don see am. Now, me, I no know where the pikin dey o. Like all of us were doing, we were investigating. But e get as e be, say person rather spend millions give people than to release the CCTV camera. Ah, man, these people. Than to release CCTV camera for your church. But knowing the kind person wey that Ruth be, that pikin no suppose grow with Ruth. So long that pikin go dey alive where e dey, me, I'm comfortable. Me, I'm comfortable, and I would want them not to, you know, kind of die that matter. There is absolutely nothing anybody will do about it. And the people wey say dem dey find justice for Ruth Matthew, all of them, from una Prof X o. Now, he will not say that the money he was using it to do investigation, to hold it as evidence, how many years? Time, you see, time, time, the ultimate judge. You don't need to tell me, you don't need to go publicly and profess your goodness or righteousness. Let time decide. Is the ultimate judge. The best thing about time is that we can't go back to yesterday, no matter how you try. You can't go back to yesterday. You see, this time-space continuum we're existing in, you can only plan for next tomorrow. Like, you can plan for next 3 years, but you see that yesterday own, just the yesterday like this for back, láyé. You can't. You can never. At the end of the day, no be anointing bring problem between pastor and person o. No be Holy Spirit o. No be fruit of the Holy Spirit o. Ọkwa akụ nke ụwa, things of the world. And you are still running heavenly race. My mother, as my mother dey, mama wey born me, she still dey run heavenly race. Imagine how old wey she still, ọ ka na-agba ọsọ eluigwe, even my father. Your pastor na-agba ọsọ enu ụwa. Ji maka ego, like, literally bathing naked because of money. And these are the people that are preaching holy matrimony to us. Oh, una, you see where e dey pain me? It's like, can you feel my pain? You as a man, when you dey grow, when your body begin change, you go just dey like this, your prick go start. You manage see, no be now to fuck full na easy thing wey everybody dey fuck anyhow. That time, to see pint, to see pint, ha! Where? Na now wey girls dey wear bomb short, dey sit down like this, dey open like that time. Woo! Shimi dey. Shimi dey. Just to see pant, some boys go dey find broken mirror. Any pikin wey see broken mirror for hand, make girl no sit down near am and sun dey face the opposite side of that mirror. You go dey do am like this, you go think say dey do am for wall. Any girl wey open leg, that thing go get inside her leg. Like, to knack that time, ị ga-atacha, ị ga-eme otu a. You manage chop am finish, na so you go dey feel guilty because of wetin pastor tell you, because of the rubbish wey dem dey preach you to dey go against nature, only to grow up and see that they are even doing worse than you. Like, they've been enjoying. Hey, say he receive call from heaven, you no know say na call for enjoyment. Say God call am. Na Efizi call am. Ha! My brother, forget o. Wetin we suffer from the useless preaching people like am dey preach. That video wey e dey on stage, wey dem say na in response to Doris Ogala, that thing na old video. And Doris dey inside church wey dey preach that thing that day. Una wey dey use una position, because any girl wey dey go church, you see church girl, any girl wey don mumu sotey she go buy olive oil dey keep for house. The last time wey I go Doris house, I see olive oil. I say, "Wetin be this one? Na salad you dey use am do?" She say, "No," say, "Ijele, I know say you and God, you no like things of God. Oh, this is my spiritual thing." And say na she dey use. I say, "See am." Any person wey don reach sotey, Doris, now make I know whether I no go throw away that olive oil. I go use am do better salad chop. If you don reach where woman go dey use her hard-earned money dey buy olive oil, dey buy olive water, if that pastor say make e kpai you, go kpai you. If that pastor say make e kpai you, your own don finish. E no go ever respect you. She no dey see fuck wey she dey fuck the pastor as sin o. Na holy. Na anointing dey go inside am. Pastor go knack am finish, come call one church member, find business wey you dey do, go link una together. You go say, "Since wey you fuck this pastor, door don dey open." Oga, na connection, na him connection he dey give you. No, abi na the bank staff, abi na the bank staff. If church, one better church for better area, make you the account officer, oga, your branch manager no go dey use you play. Your branch manager no go dey use you play. You dey say the kind money wey dem dey take bribe people, how much dey for the church account? How much dey the pastor personal account? You no know say some of your pastors get NIN wey no be their name? Abi na their share companies? Ah. Yes, so na dem go dey tell you, oh, make you no knack. Dey there, prostate cancer go kpai you. Dey there, ah, I'm keeping myself holy. Well, prostate go kpai you. How many of your pastors dey get prostate cancer? How many of them dey get? If you are a man of up to 40 years, please, you need constant prostate exam. Prostate exam, gbukwe unu there. Oga, go dey knack. Nyere onwe gị aka. Black men, our own different. Okay? No dey listen to your pastor. Him own prick dey active. Imagine woman go go dey your husband fellow man, you go go, this man, he doesn't touch me too much, he doesn't touch me again at night. You dey tell the pastor make you do wetin? Eh? You dey tell the pastor make you do wetin? See, I no dey blame the pastor for knacking o, but no come dey whine me. No dey do pass me, and you go still come dey whine me. Na there me and you go dey get problem. See Suleiman. You dey notice say Suleiman message don change for a long time. How many times you see Suleiman, he dey come dey preach all this thing wey dem dey preach? Na lie. Na lie. Na why no matter the scandal wey you bring come, you no dey shake. Isi aboncha that head for sotey hair run for that head, you go know say that head strong. You think say Suleiman person go come dey extend wahala till, ah, no na. No na. See what the man was preaching. Make I even play the video wey Doris released this morning. Those of una wey never watch Banana video, go watch am. Go watch am. Go watch Banana video, e go help you. Make I play this video wey she do, then we go over to TikTok. Ah, dem no go rest o. These people, dem no go rest o. I can wake up tomorrow, you might not see me. No, Doris, ọ nke wake up tomorrow, you might not see you ka ị ga-ewepụ. Hold on, you and person get problem. You kpai yourself. Who win? Who win? Please give yourself a fighting chance. Give yourself a fighting chance. If you kpai yourself, you have finished yourself. But if the person wey you and am get problem, you no know say if he remember your name, he mind dey skip. His blood pressure dey go up. You are not doing your enemy any wrong by kpaiing yourself. Everybody listening to me now, hear me. Okay? You are not doing yourself any favor by kpaiing yourself. The prayer of your enemy is for you to kpai, and you go kpai yourself. Like who you dey do? Don't make such mistake. You see this my eyes, e get people wey just seeing these eyes for internet dey shake them. Their mind dey vibrate. Just seeing this, you see this my okpolo eye, say dem dey see am, na problem for them. Make I play for. I can wake up, you can wake up tomorrow, you might not see me again in the situation I am in now. This whole thing is, you guys don't know what I've been going through. You may wake up tomorrow and you will see Doris Ogala again in your life. You might wake up tomorrow and I won't be in this world again. I know the state of mind I am in right now. Chris did a lot to me. Chris contracted me to help him and his friends. And what did he pay me back with? He arrested me. He detained me in Abuja. He also arrested me 4 days to my brother's burial and kept me in CID Owerri for. Doris, the contract, now the contract go, you go dey explain to people now. It's not thinking about buying yourself. No. Now the contract, you go come dey explain to people now. And you started this, you started this. You see the Rubicon, you've crossed it. There is absolutely nothing you should keep, and no information should be in the hands of only two people. Let it be like five trusted people first. Okay? Like five people. Adacheze, I will say, Ijele, focus. Oh, I no focus before. I no focus before. Are you understanding me? Do not let anybody quiet you. And you see where you punch Chris reach now. There is no going back. You've crossed that line. There is nothing to keep again. Oh, everything now, like, who do every single person now? Even me, if I ever did anything, talk up. Talk am. Pastor dey share person nude. Pastor dey do camera down. Understand this one. Pastor dey do camera down. Go listen to that interview with Parara. Camera down wey dey do for pastor. Any girl wey don say, "I don tell am," unless, like, you know, babe wey you know, una don dey used to, you know, if you feel naked, una go dey talk. No be say you go say make you say, "No, I don't do that thing." Or she just naked, she dey bathroom, you know, all those kinds, and you know, you no get any business with say, you know, "Send me this or send me that." Now, as you dey see am like that, na him. But pastor go dey demand camera down. Any girl wey I don tell make she send me her nude, come out and say it. Unless me and you dey talk now, and you know say me I love to dey see better things. Hey, you just dey like finish. Me, I no dey do any camera down. But pastor say make dem give am camera down. They give am camera down. He go send am to, okay, how Doris lawyer take see am for one senior advocate of Nigeria hand. They see am. Woman wey you and am dey. You go carry her private picture and photo wey she say na you she send am to. How woman go send picture, she no know who she send am to? Nizenunu, holy people. Do you remember when I used to ask them a question? That time I would be doing a program in the evening, my nightly program, those days in Istanbul. They will come. I will ask them, "What do you think your pastor is doing right now?" I will give them option. Reading the Bible, praying, or knacking babe. Eh? I will give you these three options. At the end of the day, they go say, "Do you know they are praying for us? They are the one praying for the country." Which country? This country wey dey like this, that person dey pray for. The prayer no dey work now. See Nigeria, they tell you say they be praying this prayer since 1980 something, from the 70s sef, some of them. Oh, do you know they are praying for the, when they dey there, they collect camera down. Eh? Abraham. Abraham, you can, maybe you send a request later and come up. Because we are all in it together. The religious people, I will try to contact Doris. You people need to come in and join this case. So you need to join. This is not a load one person should be carrying. How many bloggers are defending those pastors currently? And the person that used to be their contractor is telling you how it's being done. Where Dada Masses? Somebody help me tag Dada Masses here. Where the guy dey since? I like that guy, you. He come dey run from me now because he go dey pally with these pastors. Me and am no get problem. Dada Masses na my guy, walai. I no consider Dada Masses my enemy for, like, wetin go be my problem with am. Dada no be my enemy. Really, Dada Masses no. Those of una wey know am, tell am. Abu Otene, well done. Guys, tell Dada Masses that he is not my enemy. Even Disgrace, Prophetess Disgrace. Ah, I like that woman. I like Grace, where she dey? Now, now dem go see work. You know, Jeremiah, me, I no go see this matter. Wala, I no go like make dem too mention Jeremiah name for this matter because the man no do anything. They have no business bringing him into this case. Na this Chris. Na him, na this Chris. Case wey dey don, like, you dey owe the girl, and you come dey do, una come dey carry flower. My brother, how many of your ex-girlfriends dey happy with you? Say the truth. You see the ones wey come later dey fake am for you, say, ah, you know, una go greet, you go dey buy something for her children. Na because she see husband marry. You go raise the leg up, turn am like this, do all this finish. You no know say they dey see her like say, and she no dey do that thing, she no dey give you that thing that time, say na friendship. All that promise wey you dey make, wey the thing dey sweet you, she take am seriously. So the pastor go dey sew uniform, dey go occasion with woman. Don Lady G Kalu Nneke Kime. Pastor sew uniform with babe. Dey go, you, how many of your babes you and I don sew uniform before? How many of your babe you and am don sew uniform before? You go come dey make the woman, she go come dey dream some kind dream. And because not these ones wey believe in pastor, and e no believe say pastor go ever, ever disappoint. If na people like us now, dem go look at all these ones, ndị nọ n'ime ụwa, ndị na-ebi ndụ anụ ahụ. N'ezienụ, mụ na gị ndị na-ebi ndụ anụ ahụ, ịkwago uniform, gị na nwaanyị ọkwago uniform. Eh? People of the world like us. Me and woman never sew uniform before. You go carry woman, una go do everything. You go still dey owe am. Go arrest am. And una get secret business o. Oh, it is, yeah, who be mumu? Who be mumu? For 2 days. For nothing. I did nothing. Because his friend gave me money and he took the money. And I started asking for the money. He paid me some and got me arrested for defamation. Chris has done a lot of things to me. I am not stable. I am suicidal. I am saying this from the bottom of my heart. It took me a lot to say all this. Everything I have built is on the mud. It's on the ground. But I don't care anymore. I'm not living for anyone. I've been through a lot in my life. I've been through a lot. Nothing means anything to me anymore. Chris dealt with me for no reason. This is my shame. Let me bear it. But please, that video is not a response to me. That's a video he made 2023 to the Ednut. If you wake up tomorrow and you don't see me again, your conscience will not be happy. This is not a joke to me. This person you're seeing here is suicidal. I am being very honest. I am devastated. So, Doris, how is kpaying yourself better than cutting warrant for him? No, your lawyer will send him a retraction order and he will have to make publication about this thing. Then you catch one of these bloggers, go sue am first, carry am go court, make him talk how that thing take be Chris this thing to you. Message wey somebody don, now you carry, and na with malicious intent. Only thing you need to prove is malice. Now you prove malice, you use one person do example, you go there dey cry. Two things: either you drag the person for media or you drag am for court. All this thing, na this one person wan take by himself, say wetin wan happen. You cut warrant for am, he know say if you get people wey him get problem with, wey he don post something about, wey dey find am, you go meet those people, they go use better sand knack am. They no go give am option of five, they go give am 3 years for posting rubbish. Yes na. The only reason wey you no go carry am go court, unless you wan kpai the person, you dey wait for opportunity, because if una dey court, you later see opportunity to kpai am, they go say, yes, e fit be am. And now you go take leave the person. But if you really want to pursue it the legal way, you go court, go court, cut warrant for am. You cut warrant for am. I am heartbroken. Guys, there's this video that is being circulated online where Pastor Chris was saying Na old video you have to have a be that thing, and Doris even dey church. It's like, my people, the person wey dey use him influence dey corrupt women for husband house still dey preach this thing to una. Akwụkwọ bụ na ihe a dey preach unu, na-egekwe ndị unu na study kwa ndị na-preach unu ya. E dey possible? Then whenever you do something, like you are reacting to nature, like if you are a man, babe wey get, like, beauty is not what you explain to people. Okay, maybe you can say some people are using artificial, but when you see it, it's beautiful. Reacting to it, person go say you don sin. This is type of fallacy they taught us. This is the garbage they are teaching people. Like you see woman like me, me and woman go dey, you go, I no go press your breast, I no go touch your yansh. Person go talk, come tell me say na sin. How? How? Now you wey put yourself for that standard, for back you dey do. See, threesome story never come out for this one. Una know say we still dey talk of threesome never come out o. Hello. Hey, una dey hear? Hey, there are many men all their life they no know wetin threesome be like. But your pastors dey do am like na normal routine. E be like they dey use am dey brush teeth. Then they use am dey brush it. Many men for here now wey you see, they know na for here dem dey hear threesome. And me no get wetin dem dey teach me. But some men, no only for here. And you go see where they go dey preach to you. They go go for one place for Bible. Say if one see one, or you don do this one, come still do this other woman. Say this one, say they tell you that this is the law of Moses. That meanwhile, ashawo, strippers o, actresses o, no one wey dem dey reject. People wife o, church member wife. We never reach the Mommy G.O dem side o. I say we never reach the Mommy G.O dem side. E dey Anglican church too. Hello. Hello. One archdeacon wife and bishop wife dig am for Imo State, true or false? I say these people, yeah, owo ye mmekpu anata. I'm telling you, these people, this Nigeria wey you dey see, you know say some people no say dem start this their Christian genocide nonsense. Now some people really know say these people dey dangerous. This is their daily life. This, you see, Southern Nigeria, we never be good on Southeast and South South. No go ever good until they comot all the polling units wey dey inside church. North Central too. North Central too. Ha! Somebody say, "I never support you before, but I support now." Don't worry. Everybody must later submit to the truth. Everybody must submit so long there is internet. So long we still maintain our right to speak. Yeah, this society must good. Na small small. My people, thank you so much for joining me this morning. We go dey follow the matter as e dey go gradually, gradually. Please, if Ijele make you too repent, no, repent and become like who? Like Chris. Are these not the repented ones? Akwanụ ndị a bụ ndị wu repentance. So I'd rather be myself. Efuru otu a ndị hapụrụ m ya otu a. Ada ekwedi ya ọnụ, like, leave am like that. I rather dey instead of this repentance. No be the repented people be this. No be the repentance people wey be this one. Ndị a bụ ndị nchagharị nwa. Hapụnụ m, hapụ, leave me in this my sin. You see as I dey like this, I like am. I like am. Ka ndị dị n'otu a ndị hapụrụ m ya. Ọsọ enigwe gbara one. Gbawa no. This one na heavenly race. More than continue to dey run. Well, I no follow. I no follow. More na dey run. Dey run am. Me, I'd rather dey waka by jejely. This my shey na hellfire be. This my road wey I dey be. Where Confucianist no dey. Where I no dey pay tithe to anybody. Say this hellfire, leave am for me. Hapụrụ m ya, hapụrụ m ya. Let me be walking into this my hellfire with these characters. Ndị oshi, ndị oshi a. These people. Ọ ka mma na mụ na Derico na otu a mara onye mụ na ya nọ. E better. Na only one of my daughters be my problem, because the mother, I know say dey carry am dey go church. The grandmother dey carry am dey go church. Na wetin be my problem? As my other children, oh, ị na-agwa onye, ị na-agwa onye. Alona, if you see church, point to as you say na where they dey train mad people. Say na psychiatric home. Yes, na me teach am. The mama sef follow the teacher. I say, "Na psychiatric." She say, "Ah," I say, "They dress well o." I say, "Yes, they dress well. They dress well." Just tell her say, "You see that police motor wey park there? Say e dey protect people wey dey enter inside this church, and they go wear bangle for protection." She say, "Ah, why they go do like that?" That time she dey 9 years. She dey 9 years. She say, "Why dem go dey believe that thing?" I say, "Ah," I say, "Na mad people." She come dey pity them, dey look them like, "Hey, yeah." And wetin cause am be say she see goat, dey pursue the goat. One woman wey dey go enter the church say, "Na all these ones wey dey lock for inside house, wey no dey come outside." So as e dey look goat, I tell her say na bad people. Kai, my people, save your children o. Save your children from these people. Nothing, they know nothing o, nothing wey no dey happen there. You see, in the midst of these people, nothing wey no dey happen there. Na me dey tell you. If you like o, you take am. If you no like o, you go become victim one day. We go still come use you do video. We go still come use you do tafia for here. My people, make I rest first, chop, then I go come on TikTok. Make we finish am there. We go nowhere. We will be bringing the update as it comes. You understand? We will be going into the archives. You know, I need to go call my guys before I go, "Oh boy, how far? Wetin dey sup?" Make I know. I say e go sweet. The matter, hey, na now e go sweet. Now, watch giveaway wey dem go dey do. Ha! Giveaway week don reach now. Giveaway. So, Ijele, I will put you in prayer. Do you want go heaven? You and who? Wait o, which people I go dey with for heaven? These ones. These ones. I know, fear no go even let me live with these people for the same neighborhood here on earth. Wey be say no be permanent. Na that una heaven wey una say una go dey sing, dey dance forever. Punishment. Then I go come still come dey with these ones. What if sleep catch me, dey sell me? Eh? What? See, you know say all these altar things wey dey be, don't worry, we go still get to that one. Eh? Many things go dey exposed. I never want, like, you no get the one wey I go start. Na just the preamble I go give una. Once they start, we come here analyze am. We go dey analyze am. We go nowhere. I love you, my people. Stay blessed.